Lalpa chun thilpek hlu tak tak nekin a ta dinga inpekna le i hringnuna hmun poimaw tak changtu ni a nuom tak hlak a nih. Lampui indik hmu dinga tluhai chu mi vangnei an ni a. Mani indik nawna inhmu ngamhai ruok chu midang ta dingin malsawmna an ni hlak. Rawl mawi taka insukdanglam le silfen man to tak takhai hin inzaumna a pek kher naw a. Mi inzaumhai chu midanghai ban phaka kun hnuoi thei, hmangaitu lungril neituhai hi an nih, mi inzaumhai chu. Krista leia chan hlakhai, Lal Isu hming leia suol fesan hlakhai hi khawvel mithmua chun mi invet tiin an hril zie hlak. Ana chu Lalpa hming leia ropuina maksan ngam le cross hmaa tlawm hlakhai hin khawvel an hne thung si a. Johan thawnkhatna bung 5 chang 4-a, Pathiena pieng taphawt chun khawvel a ngam si a. Hi hi khawvel hnea ngamna chu a nih, ei ringna hi. Khawvel hi inhawi i ti thei dan ang takin chen tum la khawm, lungngaina le beidongna inhnawt phak tho tho a ti che. Lal Isu nekin thil dang i hlimna ding nia i hriet chu thlang hlak la che khawm, hlimna tak tak hmu ngai chuong naw ti nih. I beidong tawpa chun nanga ṭhangpui ding che le i mamaw dawnna chu Lal Isu chau hi la ni tho tho a tih. Pathien thu, Johan thawnkhatna bung 2 chang 15. Khawvel hi hmangai naw unla, khawvela thil umhai khawm hi hmangai bawk naw ro. Mi tukhawmin khawvel a hmangai chun Pa a hmangaina ama a um nawh. I thil nei hlu tak hi thlathlam ngai naw. I sum chu la lungral a ta, i in ropui tak khawm kha la chawi a ta, i kar mawi tak khawm ṭawng hun la nei a ta, i hmel ṭha tak ngei khawm kha a la zuor ding a ni si a. Pathien thu ruok chu iengtika khawm danglam ngai naw ni a. Thil po po an um naw hnung khawmin Lalpa chu i ta dingin a um zing ding a nih. Amen.